Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо кэпсиирдээх буолар. Биһиги сахаларга киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо Үөһээ дойдуга айыылар, Орто дойдуга дьон, Аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит, ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Былыыр-былыр күдэх күөх салгыннаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, укай-куйаас сыннаах күндүл күнүс дойду баара эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үс киис кыл кыычыттан чыыкырыыбыт, үрдүк нуо бэргэннэх, үүт-таас бэйэлээх үрүҥ артыйан олорор. Кинилэр улуу ойууннардаах, айыы намыһын ытааттардаах, атын үгүс аймах билэр дьонноох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, оттон бараннар мастаах, чуоруйар аҕаларгаан тэтийэргээн Орто дойду аһыллыбыта эбит үһү. Оон үс саха Мискэн диэн бүттүөт саха төрөөн үөскээбит. Сайдылыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа баайы хотун олорбуттар. Саха саарын тойон, Сабыйа баай хотун соҕотох уоллаахтар, кини аата күүстээх-уохтаах күөлү көҕөччү аттаах, Күн Дьэрэгинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах, суорҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буолан улааппыт. Силлиэ түспүт, холорук ытыллыбыт барбатах балык миинэ курдук барык-сарык халланна, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду баара эбитэ үһү. Абааһы бухатыыра уот угутаакы туһаҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан тардаан ылан ат саһыытыгар барахан хам курданан кэбистэ, суох-соҕотох аллараа дойдутугар субуруус гынан хаалла. Ол Ол кэмҥэ сири кытта өлбөт силлиэ буолла, күлү көстүбүт туман оргуйда, тоҕус дохсун холорук түстэ. Тоҕус былас уоһуктаах, туһааннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы барда, убайдаата убайа күн дьирибинэ быыһыы барда, ол гынан баран абааһы уолугар албаһыгар киирэн биэрэн Кини кэнниттэн үс үт бүтэйи үрдүнэн көстөр, үрүмэччи маҕан аттаах Өрө Уола бухатыыр, Тулханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн аллараа дойду бүтүн уһуоҕун урусхалланан өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр биилээх, алта былас дараҕар сарыннаах Дьулуруйар Ньургун Боотур айыы дьонун араҥаччылыырга, күн дьонун көмүскүүргэ анаан түһэрэр Дьулурҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быһыы аны кини барар. Дьулуруйар Ньургун Боотур ата үс дойдуну сылдьан дьураах барахсан ыйылыы түһэн баран ырыалаах ох курдук ыстанан кэбистэ. Дьураах барахсан Дьулуруйар Ньургун Боотуру аллараа дойдуга чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр тириэрдэр. Айыы дьону аҥарачылааччы Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһэ атамаана Уот Уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буоруйа диэри ибил кэстилэр, тоҥ буору тобуктарынан диэри тоҥо хаамтылар. Икки бухатыыра үс дойдуну уу курдук айымматылар, сир атын мааҕын Үрдүк көстүлэр Ый отут хонуу тэбис-тэҥҥэ эристилэр, иитэ-саҕата биллибэт иидээн төрдөн элбээтэ. Онтон кинилэр да буоланнар эт бэйэлэрэ элиэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ Сындалыйан бардылар, сүүс сүүстүүттэн өйөһөр буоллулар. Ыксал буолбутугар Дьулуруйар Ньургун Баатыр аҕаһын Айыы Умсуур удаҕана Уот Уутаакы балтын кыыс кыскыйдаҕына көмөҕө ыҥырдылар, көрдөстүлэр, ааттастылар Инитин быыһы тоҕус халлаан домньута, аҕыс халлаан арчыһыта Айыы Умсуурудаҕан бытарыһа дьэримнээн тиийэн кэллэ, дүҥүрүн дор-дор оҕуста, дом-дом туойда. Ньургун Боотур бухатыырга аттаах кымньыыны уунна. Ону ылан Орто дойду улуу бухатыыра Ньургун Боотур абааһы уола Уот Уһутаакыны үлтү сынньан үөдэн-таһаан оҥордо Иннитин Үрүҥ Уоланы өлбөт мэҥэ уутунан тириэртэ, Тулханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куону уонна 39 айыы бухатыырын быыһаан Улаханаҕа хаайыыттан таһаарда. Үрүмэччи маанаттаах Үрүҥ Уолун обургу аан иэрийбитигэр эргиллэн кэллэ. Кинини кытта тоҕус былас суһуохтаах, ыалҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо холоонноох доҕор буоларга ананан эмиэ кэлистэ.